bai badsa sob somoi juddo nang tongo, Bangladesh ni badsa rok bai. O jora ni simi no aphuru fight khlaite khlaite borok rok khlainani hwnkhe chini o Tripura ni bolong bisingni abo next to the impossible, sombhob ya. Oboni hile nini bwkha nono muito tonnani bagwi chini aro se ani rajyo o se nini bumung twi ang wngkha tangnai haspatal. Hinkhe ba bini birthday o rangchak rwphai mamani jotto Maharaja no rohorbaikha hinble. Abo bai se oro Victoria Memorial tabuk jeta IGM wngmani. IGM hinkhe tabukni chwrairok se sio, ageni chwrairok siya. Omtwi rok. Hinkhe buini hayung gwnangwi develop wng thango. Develop wngmani hinkhe borok English medium o porikha hinkhe doctor, engineer wngo. English medium o pori rikha hinkhe poila borok mokol nugo, hayung bai gwdalo. Aboni bagwi tam khlainai. Hinkhe thaising chini anchor rok saka, Arundhati Devi ni bwsala wngkha chini Maharaja Bir Bikram. Tar mane, bini bumani mung khai Arundhati Devi. Abohai hinai 1938, 35 o New Zealand ni missionary rokno naharoi tabuk AD Nagar, AD Nagar hi himani, bini bumungwi rani ni mungwi jaga tongmani, Arundhati Devi ni mungwi jaga tongmani, abo Christian missionary rokno riwi Arundhati Devi hinai khlaiwi borokno riwi aro Saint Paul School khlai poila Bangla medium tongmani, tabuk English medium, CBSE khlaiwi, ICSE khlai, board khlaiwi, tabuk oroni gila borok doctor, engineer, gila TCS rok officer ongkhorbaikha. Obo wngkha raja rokni naharmani, bini naharmani. Uttor Purbanchalo airport se kwrwi kho. 1941 rogo se already yang juddo Second World War nang tongma jaga airport khlaio Singarbil rogo. Jeta uansukya, Kamalpur rogo airport khlaio, Kailashahar o airport khlaio, Teliamura o airport khlaio. Je jaga Guwahati o simi se airport tongmani, aphuru no Tripura rajyo khe charta pasta airport khlai kha. Abono je borok 50 bosor khusuk maliya, 48 bosor, 8 mas 26 din rok hwnkhe no abo ang minus khlai naimani aswkte aswkte aswk rok. Hwnkhe aswk khlai khiyo hwnkhe chwng khai tamo, sak sakno hwnkhe mungsa samung chukjaya hai ang ma tongo. Ang tabuk sana muchungmani obono, age khai raja bai duli bai palki bai tongo. Tabuk hwnkhe chwng bo jaga tong. Ang age bo sao, tau bo sao. Yesterday, today and tomorrow. Agini tomungno naikhe chwng tabuk bo jaga bwchai tong. Tabukni condition no twi chwng phainai salo tamo wngnai. Abole chwng tabuk estimate khlainani nangkuk kha. Tini oro phainai je chwrai chwrai rok, lekha pora swrwngnai rok, phwrwngnai rok, chwla rokni hwle bwrwi rokni songkha taibo kwbang. Bwrwi rok se chief minister chana nangkha. Bwrwi rok taibo aguk di. Bwrwi rok tabuk lekha pora bo besi aguk tongo. Bwrwi rok tabuk nukhung bo narugo. Bwrwi rok joto phaisano aguk tongo. Phwrwngnai, swrwngnai, phwrwngnai, joto sob college ni professor rok hwnkhe joto bwrwi mang se nugo. Aboni bagwi no bwrwi rokni leadership bo nango. Bwrwi rokni leadership 33% reservation hin phano tau practical wngya kho. Rajniti kebo nwng phaidi hinwi nahaya, abo lama uisigwi se ma thango. Abo bagwi no laibuma swinai hinwi chini je leader rok samani, laibuma sabo swinai nwng swiya hwnkhe nini bwsani bumungno nwng se ma phannai, nini yaprino nwngno ma swngnai, nini kokthai bai bumung pharka hwnkhe khwna thokjakya borok. Buini bumung bai pharka hwnkhe khwna thokjago. Tal thailik hinkhe khe khwna thokjaya, Chandrakala hinkhe khwna thokjago. Sandhya Rani hinkhe khwna thokjago, Sanjati hinkhe khwnaya. Pushpa Rani Khumbarti hinkhe khwna thokjakya. Abono angbo Bidyut toman pherang hinwi waisa pheli kata. Hairok mang ble motogo bwkha. Bwkha motogo. Ang sana muchungo 1940, 41 ni simi up to 47, 48 jora i hayungo belai jwngjal wngkha. Second World War nangmani jora, yang Japan, German nangmani juda, yang British ni pokhe hingkai wngko nangmani juda, yang wngkoni bo Hitler bo borok bwthai tongkha, chini Ihudi jati rokno, Einstein ni borok rokno. O jagani pepla ma hai chwng tau peplanani lama sana naimansi. O abono rajani bisingtwi bahai khlai pepla kha. Aswk World War nang tongmani jorao yang khe airport tang tongo. Second World War nang tongo, yang airport tang tongo. Aphuru Tripura Bharat borso ni phatara se, Bharat borso ya, Tripura bai Manipur. Tripura bai Manipur Bharat borso sadin wngmani 2 bosor ulo se 15 tarik October 1959 no India bai baksa merge khlaio. Hinkhe chwng age independent tongman se, chwng gongya jat, bikha biya jat, buini tola tongya jat borok se tabuk hinkhe jotoni yago tamo tamo hinkhe kaisa certificate, kaisa kainwi certificate chwng mano. Abo chwng age raja bai duli bai palki bai tongmani hinkhe tabuk nini yago tamo hinkhe BPL card, Antyodaya Annapurna card. Je nwng rule khlainai borok, nwng buini thani yapha mat pateo. Je borok twi dole tongnai borok, buini kokthai bai nwng ma choleo, abo borok wng thangkha ba, buino yasi suka kai sago se khlaima hai. Abono rectification, self rectification chwng khlaina nango. Israel dopharok abo 1948 o independent wngo, 1949 o chwng India bai merge wngo, prai romdi 1 bosor 5 mas 1 din rokni poreo India o merge wngo 1949 15 October, Maharaja Bir Bikram ni bihik Randijuk Kanchan Prabha Devi 35 bosorni Randijuk aphuru. Tabuk Bubagrani bupha Kirit Bikram hwnkhe 14 bosor se kwphung apho, 18 bosor kaya hwnkhe Abhishek wngya, raja mwsaya hwnkhe ba raja wngmaliya bwle. Hai phano buini thani raja di tongthong tongya thong, Kirit Bikram bo chini bagwi raja, Bubagra bo raja hinwi chwng aro hwnkhe chwng jotono blind wngma thanglai, karon chwngno chwngle chwng chini bai se chwng, chini no chwngno chwng ma hamjaknai, apna apna hota hai hinmani. Hwnkhe tabuk je borok rok relief wngkha, chwng khai dependent wngkha, bui khai independent wng thango. Tabuk suchaka hwnkhe Israel rok just 1948 o borok 11,000 something square kilometer, Tripura ni hile te kicha kwbang. Borok nangte, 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 nangte ha warte, warte 22,000 square kilometer borok wngkha. Bongni aro borok ekdom kom se. Borok khai bwkhai wng mankha ba? Chwng khai tamo wng maya ba? Chwng khai khochoruk khochoruk, bui khai waruk waruk. Tamo, tamo khochok kha hwnkhe ha simi khochok ya chini. Wansukmani o khochok o, kok chaplai thani o khochok o, kok walai thani o khochok o. Aboni bagwi no waisa Delhi thangphuru o, ang bai yong NC thangphuru o, tribal rokni hinwi seminar thangphuru hwnkhe abo salaite salaite sayo, salaio. Please give the definition of tribal nai. Ang khai ani muchung twi Tiprasa bairi tang rikha ta. The people who cannot live together, they are tribal hin tang rikha. Je borok thansa tongmai kisa khe kaklaio. Thamchi bo tulung sasa. Hingkai prithibi o jotoni khela kurung khai bukung bara rok. Jotoni athletics kurung khai bukung bara rok. Age British rok kwmai se thangbai sio. British rok buddhi gwnang hinmani tabuk jotoni hile manwi kaham, manwi modern wngkha mani hingkai China phung, Japan phung, Korea phung, Kim Jong kaisa no kapri toni bile prithibi no. Aphani mane extraordinary i bukung bara rok. O jaga khai jotto hile chukya hingkai chini dopha klai tongo. Bo jaga abo samung nung phano, samung nung phano slai lai sono hino. Bui khai tok desi kaham kaham chao, chwng khai tok bukur chalaio. Aro se borok thang tong kha nai de. Bui pun bahan kosi patha chalaio, pun bukur seklai se chwng dorbar. Way of thinking, way of approaching. Tabuk chwng nursery ni simi university porjonto 184 jon rajani bumungoi no TCS, TPS, IAS, IPS, primary school hoite senior basic, university joto proshno khlai mano. Bo rajani jorao tring achai sadi, hingkhe aro no ani 2 number mano. Je tring palainai raja, bini bwsa khorok bwswk. Poila rajani bumung tamo, last rajani bumung tamo. Bo rajani bihik changuri khawi bwsaini bodla juddo o thang. Abo hai rok sungmang sungmang no boi ki boi khlaiyo, abono laibuma wngman mla laibuma kwrwi kha. Thaisik Bimol da sanani chesta khlai khe tabuk aro sanani kok ya. Karon rajani achaimani palaimani ang ani bodolni kok sanani kok ya. Hai phano rajniti khlainai ba. Jesa twi khlai phano wngko satrai motom phaio. Thaising sumui tama rok nugo. Nwng le thangkale ano pogano, chwng le pogalak na do hino abo age chwla bai bwrwi, chwla chamiri thangphuru hamjaknai bwrwi nai rwchapma hai se wng se bwle tabuk i bororok. Nugoi tongwi khlaina muchungma se khlai se manya, nairuk se ma tongo. Nwng obo ta chadi khe cha chao. Ang sanani muchungo, ang twmajat borok, twmajat neta, dendrai se bad ridi maya kho ang. Drug charimani se bad ridi maya kho. Khitlang lepai lepai wng thamai ka chwla bai bwrwi chamang chamang. Yokhak laio gap saka gap. Protekta jaga HIV se wng thangkha. Jotto ni Tripura tabuk HIV positive besi. Abo karon khe tamo la, abo se poila wngna nangnai bwle. Bui ba hai de choka chak tongkha. Nini dophani chwlarokno hwnkhe drug charinai, bwrwi naithok naithok hwnkhe buini dopha bakhanai akhai de wng tongkha. Aboni bagwino rectification chwng khlai nango. Charity begin at home. Bo jaga sawainai, bo jaga complaint box, bo jaga suggestion box. Boroni simi chengnai, kaha khotom, kaha suru hima hai, kaisa Hindi gan tongmai. Bo jagani simi chengsanai, yang thangkha yang kaklaio, yang thangkha yang kaklaio. IPFT bai BJP phano bulai laio, BJP bai Tipra Motha hinse bulai laio, tabukhe BJP, BJP bulai laio. Christian, Christian bai Hindu himani kaklai nani phano naio. Abo bui ano thapra ri phano ang risi rijaya, sase saya, ang kase kakya, bono hase hamjaknai. Aboni bagwino, "I love you" hi him phano. Bukhuk, bukhuk, "I love you" hinwi samani. Bukhuk bai, bwkha bai saya ko, "I love you" kunu wngkha kwrwi. "I hate you" hi phano kaham kaham manwi chari ta, abo se hamjakmani. Norle rajani gorok ba. Thaisa sakaino thaiba bujidi. Bujina kwrwng rok ba. Ya ko, khopsa chakhaino khopnini bujidi. Chanani kwrwng rok ba. Tabuk rwchapmung rwchapnai rok rwchabwi thango. Kha kanai rok kha kawi thango. Rwchapmung rwchap khaile amuk Usha Debbarma phaina hwnkhe borok hor saka hor phaio. Bidyut Debbarma Bikash phaina hwnkhe borok pha phaiya. Chair achuk phuru khe manna bagwi de kisa phaijao, aphuru khe sotru phang phaio. Abono niyom duniyani. Abo chwng sao, chwng sao, nwng age chini sotru bel nono riya hinya, phase phaidi. Salsale borok bujiwano. Aboni bagwino ang sao je doctor wngna phung, engineer wngna phung, tomabo wngna phung, neta wngnani hinai hinai nao leader. Chini Bikash Debbarma montri no ang wanao. Protima Bhowmik aphuru general secretary. Bikash, kalke misil hoibo. O flag er danda no hi sakna ble. Samo bo sanja se sao. Maisingni 6:30 o. Antang undra ble. Horo thangwi da bai bol, ngo tang tone, wa tani tone o. Tani no kai 200-300 lakh twi phaio. Amle kobor kuthum khlai khlainai rok ble. Aboni bagwi de ba montri ba mankha. Kaham ble rajniti khlainai rok montri de manno, MLA de manno, MP de manno hinwi asai khlaiya. Abo belai somudro hahai. Poriman le teibo officer wngna asa tongo, rajniti ni kono asa kwrwi. Obo hai risk nawi mannai hinkai, please phaidi. Rajniti o kebo abo o gari chumak chumak kaithang tongthotok hai ma tongo, abo tongthotok ya. Nwng sacrifice khlai maya khai i lama o ta phaidi. Leader wngna phaiya baksa khe leader wng thang, leader. Aswk, aswk kwlaiya duniya. Aboni bagwino nini hano nwng rule khlainani hinkai, nono je daityo rimani kluk, kluk se wngla hinkai, ADC o nwng bai nwng se bulai tonglaio, panchayat o nwng bai nwng se bulai tonglaio. Sabo nono phwrwngnani ba? Sabo nono phwrwngnani? Tabuk sabono sabo phwrwngnai? Who is teacher, who is student? Who is job seeker, who is job giver? Sabo rinai, sabo nanai. Tabuk khai MDC duniyani jotoni soman hinkai jobless and cashless phung. Puisa tuisu tile kitring kitring hinkai se rang habung. Thailik thaisa painai se Google Pay phung. Hai bwle bo? Hinkai cashless bai jobless jagao nwng leadership rinani, it is not easy. Kok sanani belaino klai. Aboni bagwino phainai salni chwrairokno ang sanani muchungo. Bishes khlai bai Topoti ni chwrairok bo tongna aro bo. Yes, chwng saide man. Future of Tripura is in my hand. Ani yago se wngnai, ang rule khlainai. Bui mojino khlai tong, mojino khlaiya, ang thangnai. Omo hai hinai, hinnani bagwi bwrwirok nango, chwlarok nango, ang tei kaisa kok saui no kok pairi sinai. Bwrwi rok hwnkhe, bwrwi leader hwnkhe bangkha hwnkhe walaima rok bisi nukya. Chwla rok hwnkhe bisi walai lema nugo. Aphai di bulai lema rok nugo. Ang kaisa jaga example nugo ta. Kaisa chairman maisingo yakharai rinani hi tongo, yakharai riba manse o budget pai 15,000 rang bara wngkha. Abo bo panchayat office joma rini hwnmase bwsai tari di hi himbo. Khe tani hwnkhe hali bazar thangwi black and white TV kaisa, wngkok kaisa painai kha. O, tamo hi bono achukjaknai rok, o manwi tonijaknai rok. Tani meeting o nini rang khai boro hwnkhe ani bwsai chari hwnkhe chai paikha hi sapung. Mane bwkha aswk kwthar ta. O bwkha kwthar borok rok leader sacrificing mood o chwng leadership rinani hwnkhe omtwi borok nango. Chini bisingo borok nango, chwla wngthong, bwrwi wngthong, chwla boya, bwrwi boya phano wngthong. Leadership nango. Leader is the next to the God phung. Leader hwnkhe wngkoni pore, mwtaini pore hwnkhe leader wngphung. Aboni baksa neta khai ang jesa khlaiba sorgo thanai hi himphung. Ang onek borokno promotion rikha, onek borokno chakri rikha himphano last o hwnkhe akam kukam khlai hinwi se list bwkha hwnkhe sorgo rajyo no nukliya. Ahai rokbo tong ble. Ga aboni bagwino ang sana muchungo phaidi. Khoso phano, mui kom phano, mui kothok bai hwnkhe mai mairangsa chai mano. Borok khoso phano nini leadership quality, nini successful, useful ni quality tong hwnkhe bui phainai. Puisa no nwng khibo khitari ridi. Khibo phano rang 10 taka no khitari di. Suchao hai taha dugani ta chole thango. Rang hai de wng mano chwng jibono. Jesuk phano bui tola khiklai thong, jesuk phano bui nangje wng thong. Yes, I know my value. Ani value no ang se ma swnamnai nwng ya. Nwng ani jibon decide khlai, I will decide my life, I will decide my future, I will decide my borok. Nai, aboni bagwi no, raja 50 bosor khuya se aswk khlai klang hwnkhe, nwng khai yakbo kaham, yakungbo kaham. Aboni bagwi no onek borok sao, kisa kuchukma bai se Kolikata ni kuthwi twi phai bung bono. Tamoni bagwi wngkha kha, bahai khlai thwikha, bahai khlai tamo wngkha, aswk wngkha bo kwrwi, chakri bo kwrwi, kusta bo kwrwi, huk khlainani thani chwla khajaknai se rajya chaloknani. Bangladesh ni bo sob somoi yang bo se akromon ma khlai tong hwnkhe Rai Kwchak bai Rai Kosom, aro wngkha kaman narwkma rw chwng nugo bwle. Very tough.